Center na Ndizi TV wethera nchesara Nyarangi Ntita na daktari ito ase studio twa kumanyanga na ki mchando yoko era kulende tutara kumanyanga na kioko era daktari ukwerera nga mchando yuno rulioyo na kiogo chebi manyelio mbire byebi ende na kiora yokole na koyotanga igoli tukulia lero etalikie mo kigima yumutinyu munya 11 omwaka bwechiri bibere na merongo ibere nebere tumiranire ase studio na daktari ewiki ya etani galenga satambake kulende agatebanga nganchere etopic twale ukwanire wiki elia aganteto Yesu kimutwe yanyarituko bagiye kuburirwa n'abarigereria na inche natagete ko yekwanera asengenjo mutinyo yo yaratali tukuligoro nigo olenge amangana breast cancer awareness month wasamangana a cancer yoko inyora gose uamasisho yoboruiro obo bokoro kwa mono silent killer ndochoko manya naseki bokoro kwa boigo igobono nakito kwanera litikulia lero nturanyorwa mono igoro mutinyo yo yarata kulenderero twaranga tigato yo kwanere daktari atayabambuya ekerona iranire nsonso lenga neyo ande manya abantu ngana kintu na Tenacious Herbal Center toko bweni mchando yo ikaranso ike otobwati gwetera senchera ye mitandao Ndizi TV News Digital abon Facebook not live abayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube ndekero bwate chingaki totugo magegana boko tweet @Ndizi TV News osotomekerangere kiao wochase namba yesimi eyuerabo ase TV yawe igorabo kera chingaki egeranye kubwata commenta kubwato kubulia kubwate comment onyebeke gabo egere tuchego soma asegekeke kiribosyo Ndizi TV obwansu bomusi karibu sana daktari. Asante sana. Tingoro chia Jumaina ya erete. Ya maigadi wiki ya kabiri umanyete shuguli yo bunyagitari nene. Ne bwata mangana mako. Ocho kire kwa uno takumnya ko jamu basa mangana saliki. Bono manyete gasi tune yo konyo mu umanya bantu. Yoni wiki ye yaera nari nke yange na gusiga. Katabana asinge jomutinyo go ikatoyo kwaniro taraera nasi riro nobe. Kiri go aje kira go paka na achiri. Paka waachiri. Nyasaho koretire. Biya mono sana. Igo tuna daktari kurende onye mbono yoku igorere TV yawe yabwatire for the first time abande mbamo manyetero munyagitari ito ogocha se studio kera juma ine twakwanira igoro ya maruire au kurende onye mbona mashabiki na mangi tugutwara kira lituko mbona ko marara sentunde ntangani ntete ko mwali baga kwanire ngana kyakoro kwanka yakoro nkyago kora tumanyago swase nkwana yelituko lero karibu sana daktari. Ya mono sana. Umuriri Ndizi TV umanyete kuna tobakiye gagoteba botambe kera litukulia Jumaine ndiko borwa omogeni obugiriri getesteni asiri tukulitangana kiagera bagotebana kera lituko asigete kiange bwatomogeni omogeni litukulia lero no bawo kumina oyo ni ngokare studio yakoro ku Dr. Joel Omayo Dr. Joel Omayo igakuru asinya gitari ya Tenacious Herbal Center. Tenacious Herbal Center ni nyagitari ne center na company ikobwenia wose egokora obulingoria na ekubwenia abantu ase amariogo ali alternative daktari asinini ngotebunga emaiki yao kero kende mbanye bwate tibia sensemo yende digabache bayarorenga muchando kibwate egere na liora kwane buja igabano mwanchu muligereria notona Dr. Joel Omayo koro Tenacious Herbal Center nyagitari achire nkuma enene kigima sorongoro Africa ya mocha wose East Africa asengencho nige kurwali gotumeke mete neritukulia lero tukwanero muchando o cancer mutinywera to yikomi ntwabwate breast cancer awareness month tora manyanga ninkige ko gero mutinyo yo abantu abange bakwanira igoro y'uburuiro boiga ende tomanyanga oburuiro buna kibogocha asemebere ya mwanya bantu ende cancer irengachire na kitogokora omuchando yigo cancer asense ya Kenya asaba Gusii egere tomenye nobogima bole afya ositobwate afya endonge asemebere yaito asengencho tokonyara kugenda bisi tokonyara kugenda semirimo yao onyumubero goko igwete bobe igona kiye kugera daktari uchaga iga no munyagitari uchire nkuma obwate mbake PhD igoro yo bunyagitari atotebya mange ase omuruburi buri tukolera lero kwana ngo daktari nyibunga aliabeire bya na ndetebye muligereria nga kiere tugosa gukwa bera muligereria yes umanyete ase wiki era twalinga igabageni bali be wiki era baganyirite nabageni bali be wiki baganyirite kumanyana
amangana ya yomutinyi matokoro kana cancer awareness man mangana kiaya nyoyo kwana ikakoro ku Dr. Joel Mayo ose umunyagitari Joel Mayo ruwa senyagitari atanazia support center tanazia support center nenyagitari ikobwenya ose kuringoli abantu ose nenyagitari yekerero nenyagitari nande na center yere center singinjo egoliya malyogo egosangelia malyogo nsipi ase abali ba kodro utabiti ensengima yanina utabiti ase akodro ensengima kulingana ose kuikera na malyogo yemete yakorosi kurwa semete atabwa kemiko kenions ko komenta no bulingoli weito una tenesias so amalyogo ayo nsipi ase karakobe kwa sobwamo aba center abana bugoto nyora malyogo nsipi asobwamo akorosi kurwa se amalyogo yemete osayo uri mu mujete ninte diryoge mutegete orosi wobeire asa diryogo ya kisasa rwanda nsi asensengima ai support center abotogo connect go chiase andosipi asine company ndionsi na si akorosi diryogo liya ndali astenesias nenya gitari yekere kora ye kulingoli nechi machine chekerero ani asekerero njin machine chekerero njin kurusmanyinga egotutumia amangana tokorokana resonance egere twarigere y'umubiri umugima twaringoli nando manyete yokase yo Eastern Central Africa ogoja bunole turikoereza bunako na pimira ko rwazigete nongo yuga ayo ikaranza yasi munyagitari nogo kolingoli umubiri umugima egere agotebina naga uyigara ko igobe niga naga umujana noro yani asenjire nene igasi yabera so buraisi ayo kubuka mambi kwaje wikaranza zo munyagitari ukwaganya umubiri umugima koereza buno igwete mangana yuma etari gotoka no speaker gotoka tenesi asio gotoka omuchi obusongo kisemo kyacho togo nekero kwenda kuchinyamira nekero tete wikasensa moya obusongo igo gwake namba yesi miangorora kabisa no disano ibere sana mu kianda ibere inye isano yani 0726 92 4545 unanati koteba tenesi asininya gitali yekerero gontura so mtandao website www.tenesiasupport.co.ke and uwanja na bugoja neli huko wasokoli kali huko goja info@tenesiasupport.co.ke so enda so mtandao social media la pando sikia varisi ulike tenesiasupport limited ukonya ko iwire page ekolete ebinte byonsi ko sababu uwanja ulire video jito munatoko eresa munatoko mtandao YouTube tenesiasupport center limited yolikalienge na wakanya kuwire page yetu ya Tenacious mbio mono sana ase introduction eyobwagare nende kwaeresera mwancho muligereria subo ikirano umanyire nga Tenacious nka yere na aye na kyokorwa endingyo gukora asensemeyo ono daktari mutinyo yoere tali tukuligoro 10 no mutenyi wa awareness yoburiro bwa cancer mono cancer yorobere ose cancer yichingenjo chonsi nkagete unenchera yamo yokubeka abantu baba aware ande bamanyanga na kibali etange naki bali etange konyoro umuchando oyo asengenjo beire umuchando okulia abantu abange bono iga antumba kumanya kero kende karagucha kumanyikana ya chira satambe bano turachakira kuro machuli gorali ora tumanyanga cancer nandi litalinde nkorokwere silent killer oyo muchando kyoyo nandi nkikorokerwa silent killer itwate abo yana tochaka kor muchuli goro ekarto kwa na cancer awareness month ihongaki yani ensengima oyo no mutinyi oherire usitwa gwatu mugima bogote yabantu igore ya cancer yani yoko ba amangana noko batebinki cancer ande na kiwetanga ande kiwenda okora umutinyi oyo mugima je bali banyara gwikira ase ji function yawo banyara ko erezo cancer ninki na kiego okora yani awareness nyabwene tukobe ko mutinyi oyo mugima lakini asenge nchi bali batanyara gwikira na bana rero no turigai tubaereze amangana gose ubakomu ukoro kuna cancer wono cancer ningi ekero kwana na cancer awareness ose breast cancer awareness hero tutagetu kwana igore ya cancer yam ndetu kwana igore ya cancer oburiro bwens cancer ningi cancer taliburwaire boje gutambukira muna malaria ose muna likuba gose ningi cancer ne oburwaire bokuri umubiro ayumo biro bunoriga ore made up of cells yani ore made up yebimobiri bikebike bikoro kuna cells gusotuko kana nucleus ebime bikebike byumubire bikorosyo umubire
gose chemji chikogara omubere omubere bw'omuntu nigo tokoroka nucleus so ebindi moebie bike kirenza gose buno bituko kirenza kiretaga kera second ngokina bire bia bagana kabere bia butoka bire bia korere gasi tokoroka ebigoto bia roro ebinya bia kora biacha so ekere process yere kirenza tari yantu go korri mona rero yet mambinge kai ekego kor continuous yani ngento umubero konya gukora kirenza usekere dageka ekero bikonya kubutura naiga ekero bikubutura na kiriya korire gasi kyagoro kyakwa kirbono gigotigara kyaro sinende binde mara kabiri kamo kyaba majwa ekende kyaba ekerere kone kikari gikonya gukina neke konya gukore gasi kigugo gukore kyabere majwa kyagoro kende gyachake gasi nawe umubiri ukonya kwebutura nayo ukonya kwebutura nayo goliyo e process yo kwebutura na yekaba control dia so mubiro ne chiomoni kya chiomoni unana ati ko batebinga kiende nabarendi bomubiri na bakogera umubiro yo okonyara ku function yani yo kore mirimo yawo bon ekarobia kutoire bibia korire gasi bia kubia rwaro na bibia tigaire byagendera gukore gasi and bia baga na marakabiri ekindia chako kina ekarobinte bikonya gukina ekikia rure ko kya gosikia gotire ekaruke konyareka na gitari gukwa na kibono tukorokana esel ya kanza ya biro mubiro yani asenjere ndena asomuntu uri wege songo babate abana uncontrolled cell growth yani na ebine bibyari ngekocha kubuturu cyabikwe bigende ochikwendera ko babo gotumona byanyorana libaga bigo kubirwa somubere byamanyire gutigara bikweti akimone karabita kure no birasomubere byasu ko cyensemo karabyasu kiro cyensemo bibwati gazi bigo kora somubere kwasi byati karamuina bigo kore gazi asomubere byamanya kubeka namo karabya beka namo byamanya kuichora asobwami kyara bibwati gazi bigo kora somubere byera osiege kundi osiege bute karabya kwate kanamo twate abana gwatwarire icyuma so ekaruto kwanire icyuma usege growth ere cancerous ebotogote abana ebimo biye bike byabwene tegosoka byabeka niramo byarosige ikebute one kebute kelina kike togorokana etiuma iho asenjire ndena etiuma negisel cyo mubero kibeka netamo kitabwati gasi gokora kiwenda takobe west ono cyabeka namo no kira cyama uchaka utange ikinda asinge njobona ma de kirima cyuwa njimete bisaya cyama uchaka gwafekiti ikindi kiri masa gacyabeka namo konyora indagira konyora oxygen so cyabiri nebintu biriye bye kigwende konyora ono cyasta iga ono ga atuka bera konguba enda asinge njubwo bolina ikindi na kiro kinabo kirakirwa cyamanya kubwata naso gwamo kabisa cyakonga pabuna ligena egere na kene ngenyara gukora ngenyara ukirwanya ukiasi ono cyegitira karo cyegitire koma wate hano ubwate mass gose ubwate tuma icyuma yabona keko areko benkongupa asinge njo yegitirete rwase kiseri ikingiye cy'umubere gite uki affect go ekarto kwana na cancer go kwana na kiseri cyangire kwebagana cyiko kirwara cyakore gasi kibe west bono kiyaro sirie ige kundi kenda somubere byabere birenga bibere bono kige kundi tebe ekwetuma kikurwaniye kundi kiya kibwena tokora mikiwena takore ndomubere uyakigima eyonero cancer one out cells chitakeire ko be west gose kirworo cyaumerera charosetium yes nandi cyanga cyaba resistant abagambi bali babo hormones kuna mubu atigasi asomubere cyaba rebellious yes umuri nata kubolinga wae ekere mubero manyetenga west ye gwikeya soki wae nandi chigu kwamiria gali because onyene system kangene wenata Quran ebiasara byaye concurrently echikichigo cha chinya echichisoke what happens mpaka chiabuta una natie kagoteba ebintu birto korokana chioma sandi kali ukwa tabana kanza tramanye rubyana kigocha chioma ni jina chikurenda serchi njikora chiakorire gasi chikukirwara chinde chibora so ndobwate metamorphosis yani jina okubutoka kuri kwechi serchi echi okubutoka chichoka enjire iwate abana yani umubiri ukwercho neti yoka kwa but muno mubiro yole mwanya bantu inga ndiro ikotakire wanyorana igentugere kamo kiagenda kiabora sumubire ose igentugere gwakora kiabeke muno mwenye ndiro konyora wari gutarabuya watenge
bono omubiri weka gwateng'eri okuborongo okogenda muno gokwenda kawaida goika kurego sakurate na kuraba so ase omubiri oyo okorani kwabe process ya kawaida nahoro no bwate changamoto no mugo ito bomanya bantu bwate changamoto ndirego ikera kwanyora asinginjo kwaliete ndagerembe asinginjo se kwaliete ndagere bwate chemical asinginjo se ne chomoni jachete asinginjo se na asinginjo ya radiation wabe affecti e functioning yelio mubiri ya kawaida wama konyorana onye ne chomoni chatwa repose yani asinjire nena yendongeri ya kitanga kurwa kole gasiria na yaba 6 second iselsi jinonyo ya chiro chumuina ati bono ekero aba chiteka chinge bono nyore ogwetanga okuko bagana chiselsi chiatangu kwabo kana ende kwagendera chiselsi chinabo chigo watana aso bwa mwijia ndo chumuina chiamanya konyorana chiamu abo chigocha chiaru aso mubiri chitareka okoraki chitareka go form etuma chitareka ko basigete ndo batana aboko gosineki agazo kiagoliga ujukuna nakanyama kare yumasigete kacha ka disappear completely asinge njo chiam ogotena kuri ko mubiri kawaida chia format ujumuina but bona ujumuina asia chietene ndo mubiri kaire na kawaida asinge njo ita wa detoxity usikwasi betie bochao goli wasa toro radiation yeli abete nyinge ya ruroro yani asinge nje umubiri gwe chuineti rene back to normal uchagire koroshi sel cyabo cya kawaida igichinde ko nyari cyabere chimbi cyakumuretiri cyanyora bono chiko nyara go exist cyabo somubiri lakini mone karo ko nyorana iyi process ye nero yuko nyogutanga cyumuni kikuruka kawaida osomubiri oyo abeire continuous bono ngonya kwebekera nchikorita kichire karo chiebekera nchama ko nyora cyari asali soft tawata bane kuri a soft tissue korando yani nga yara ororo ando mubiri ni sel cyawo cyumubiri onchi manyete ase weakest part y'umubiri ore aso munuri wese ngo batana our body is as strong as its weakest point yo so ase jirina sel cyawo cyumubiri kimanyeta aso bobisi wekimoki awo kari wiki kere cyamnyoka pakona kyako tawata bana ikwanyorire ase gusira mafuta accumulate aso mubiri yani ase jirina ikwanyorire asinara ara somubere kwanyorana amafuta accumulate abeire mono ose abeire wiki ose lioteliroro ose abimbete ose egende gabeire okenge kebera egento gokora so bwango no gokirusia egere serge jini case ya tokire jiba so konyora sare raisi egekora bautana muno bona saba subate singi wakwa gore ya press wara kuna prestige yao sikimbere chao koiguna ebigo mimpire onye biro biharusi umapema egere chigo chanchikora njigo sakonyora chiagiro onye ne koroni yao waye sibi mapema egere chigo chanchinyora o chagumbororo asinara uchira nyaro kora kiranyara kwaga onye no mosajo lenge prostate yao kwa kuri no njira yango itera majana tarigo kora kitarigo chabia egento kora no ko yesibi mapema egere chiseje njigo nyore gabu nwari wiki iko esenjere ndena echikori asali wiki okay obosibio ke kolwa ni gose prostate cancer yo karogwitira match ko nga tori bya obosibio no konywa matcha mangi gose na kio monta agosibi ekaro to gokwanera igoryo gosibia omubere obunorega ne system ya obuniriga ndubwate ndotokorokana oko cleanse umubiro asogwetera chi supplement inasenjere kwa yutigiro chafuye lakini umubiro mwanya abantu bunoriga igoro automatic asenjere nena igokwe rejuvenate igokwe cleanse and igokwe protect ndige tangania mwanya abantu ko garakoragera asenginjo aragere achikinke kulingana na muroira akora agocha so ekaro kuri ndagera manyana no ne parents ne bwateri chigori tawate abana rule of 3 ego parents ngoro kyoko obeke chindagera chigoro kuna protein asokwa gachomobere obeke chindagera chigoro kuna carbohydrates asokwa omobere chingoro obeke chindagera tokoro kana vitamins asokorenda kinga yomobere asoko sibyo mobere asokwe okwetanga kurwa samorira so katokwa negoro yogo sibya ekatokwa nana aibwe ko munyene kiza chirole bogari otakire koli chindagera una tuda koli chindagera muna chingeni asokwe sibyo omobere ekatotara chafuka akimone karo kwayo tigire otwari o accumulate toxins asomobere yani accumulate obo chabu obekire obo chabu asobwa mu babiro bonge baro notakire gocha tanasiasi tokwa chi product chira rusi obo chabu boro bonge ekero mane ko enda nande ne chinjira chya kawaida choko chindagera choko esi kura asomobere ande jire ndasi kero tora bwa sokwe cleanse
abantu abange engaki yago chuma ngamba maite twakatwarire week gusomutiye usomona bona abashiraho baramba manyete gutwara bare elimination period yani asinje ntokote a month of fasting a month of yokweli na kurwase ndagera igoronda umubere umetapora isindagera chitiraso umubere umetapora isi amufutari yaraso umubere osibyo bucabo golibora excessive one and kwa moja ke routine ya kawaida ngasinje ndende umubere oyo buna tumenyete lifestyle yeito kogera otuaro muchando yo kansa useto yo twara. Okay. Mbia mono sana daktari asokweresera bya ekero umuntu nabara atebenga umubire umuntu amaite no kubeka match na wisi bikuru internal ga I mean external internal na kinda sibi tuyigure kegima una daktari aresera bya. Daktari ntumaite muchando kansa is the second leading cause of death across the world. Yani numu chando tutakiri kokorerwe cheche. Umuntu na take kumanyanga kero kende mpanto kyumu chando yo ukuri mono abana bake nabasubati nabagaka nali umuntu akumanya buya. Omaite cancer. And cancer ni lietali abere live asongo bw'abantu. Ibwa costri stigma asomujana asobongo bw'abantu ande cancer asibonega ngo nare yoboire kabisa asogoita umuja egento ngereka mukirasi cancer abantu abange batamanyiti cancer telibuna marwaire ayande egokorire yare goite mambe lakini asinginjo information yego se report yetarikira abantu bange baranyoro bumanyo ekero umuntu gochiko kwana na cancer yakorire ose cancer yakorire ose yani egoja nerieta stigma yamako gero umuntu bwoba umusa bwango bana cancer nabako banano ni miaka 10 lakini mona asinginjo kumusa kuri bwango psychological impact wanyano umuntu ya muitire bwango o accident yo gukukwaye wamuna gutari goja so ekartu kwana igoro ya cancer ekoto kwana uburwaire batari kwa mugoro ndo bwese batari goja goita partner ya goja goita mwano goja goita ndo bwese utati mujando yo cancer ndiroko ba genetic yani family yekurwa ujya nabwe onye possibility yari ngeno muibori yo so musokoro yawo nabwate abe possibility yiri igoro kokori mwina lakini bono cancer uburwaire bokuri ndo bwese mujando yo cancer igugo mono ochakire gwa affect abantu abange asinginjo yechi chemicals chijo iraso mubiro aseka robo tari stress yasi ngukori ngori tole ebintu bito korokana heavy metals na matini ali akorwa se umubere yani chichuma chikorwa chigoso aso umubere chiamanya kuchaka kuito mubiro asinginjo chiriko nyara goseka chiriko nyara gosibeka chiriko nyara gosoka korwa aso umubere chiaro sio gosumo obonge aso umubere unabona ngwanire heavy metal ya moto korokana lead ne chuma use na chemi ye chuma lakini tali chuma to kwa gachira yani to korokana is a metal in nature, is a chemical component is strong yani no chuma bo nene usino bosumo bo nene poko bobwate formation yani poko rekana mune chuma poko swaso mubiro ekato kwa negoria heavy metals yechi chinyinga cyaba abantu ba 19 tari chuma ndakorera chuma ndasambelinga yekuru kato kwa negoria heavy metal ekato kwa nan chin dagera nchiro konyora chikoba preserved na madini aya amanene tokorokana heavy metals so tana metals in nature yani njirende ekero ako indagere ekorosi wase njirende ekoba process ndire konyorana nebwate recommendations chemicals njiri chikobekwa egerete salekabwa chemicals asinge njitari ko metabolism no mubere asinge njitari ko rusi waso mubere kwako ekero chigaso waso mubere echikoba chindito asilini lyao chi affect mubere lakini eke wangongere tokorokana eke standard nere eke sinini yanjeire egere tange endagereye uwaze microorganisms njiko gere salike egere echikoba amatuko amagake koma konyaro yabe runa lifestyle ne erego chego mwako ya mbosene biro sene tatu bona ngakiende mwe wetene sukari atokire mumbase bwate mercury is a heavy metal lakini aka percentage ngaraga sinini kacheire na kewango kegose wana sese ni chikorenda chindagere chigoso aso mubero na caps na wide to wana sese chikabeka standard sina asinge njwe ga tupulisa chindagere chikorosi kwa ekare chibenga kienga na iga kewango ngere sinini wa affect overdose lakini bana ndiro muntu oyokorosi manufacture akote bana asinge chindagere yanenda tege kichigo salika asinge chindagere yanenda
gete etware madini gete fulani omen onyora ya bere nyinge ekaro ya bere nyinge go pimo ari yo ko igwe yo bigo chana ya makuri ya bere nyinga ase sukari ibwatu nyirani ose eri ya bere nyinga ase sukari so methods ichi nyinge chikotumeka ase obrisa uchindage methods ichi nyinge chikotumeka unabona konyora usine murango bikire chiroko usine jumya bikira segari kunya kubwatore after some time konyora ri jumya yaringe nini ayo nini yaringe aluminium necha yarukire sindi kunya kwaruka yaboko abantu bano maite mbali kwesabe kara 3 round wajiri chuma pariki ono ekara uchikuri ndagro suno musikwanya ryo ko kwalia muno kunya kwaruka namogoka yawo arura igonjira niri yaga igasoko kwanya asini ebintu buna bona chi plastic yechitugutumia kuweke ndagira plastic tebwati ekorosi kunechi chemical okenda yese ekorosi igwa nechi chemical chikobekwa chiaye yuswa chiarosia aga container bono liberera liligo chikoberia chi plastic echichibe na lili arosi komba kakaba ke plastic osige chiko sesana bono na yekero go expose ndeke kia uye plastic ni asiliberera linyinge ngome rusierisa ngomeli tiria rusia aka kesana maikazi njaka berera beka se kombe kia uye sesana ya nagake yeko nya kurusia kaka kamuna litwate abane chumo ko kubwata yanyo kwa roka kia so igobona to ward bese abandona ekero gotumie ebikombe byawo sesana ya usige chiko kia short ebintu bye plastic avoid ko bitumia ne ase ndagere bwate liberali nyingi asa liquid bwate liberali nyingi ose usamba mono ikiara ngonya ko yusere marangwa ekara ya yusire ya soire ase ndagere ya ose asa macha aliao ono muno ngonya kunyu aka chemical kana kekali lakini temo ngonya kunyu continuous ngonya accumulate kali kama haki ko taba ngari go sibeka kurwase ngiya okarwa ono ga ngonya accumulate muno ngonya ko akange aji kaba kalito asumubero egeros ni gokora kikwe wesibia egeros ni wesibia na litwate abana kiseli chias ni ko control chias ko chumuina igaze njerende omochando yo kansa asinge njibinte binaeresira sobwakale tubwatike gwango kyabantu gose age oranyolo gotana oyo no moke takukanza oyo no monene abakuliye asinge njibinte binaerese bire bitatu naho bikogera omwana omoke atware kansa omuntu monene atware kansa na kansa ndinere ekolia amanyinga tokorokana rukemi nabo ekoli umwana umusinini nabekoli umuntu igato asinge nje yake ekara yaso ira muga lya mali seri chikorosi amanyinga chigutwe korosi amanyinga ose nere koli kwanyoro umuntu tu abantu unabana barokanya babwate sikosera ne sikosera ne karo chiseri chire chimo ko jiteko bara kabiri so koma konyorana amanyinga yako nyogosira ngora umunyete nakana natini ko specific yaso yamanya kogera umuntu ndebwesi umwana umusinini yo mukanza omuntu we igatu tokoroka yuti oli gukansa omuntu omugatu gukansa mbia mwana sana daktari wa kansa kwanza mwana mangana yemichi plastic yechiga abange mpamanyeti osentomanyeti nero kanyoro montako bekero ndagera kabisa igwoka eyo neirere tuaro muchando yonya wa accumulate ya somubere na kiekorokero silent ngora kwanyoranga ya abuchire manchu muri tuli na Dr. Joel Omayo Crotenasius Herbal Center nyagitali kurubo gwenya gwetera miliogo yemete amarwira yonsi pito gukwana igokwendale mara moja umerane na daktari akwa maliogo akumuleke neji machine cyabo kigima arorenga shida ki umubiri ubwate na inde tiako ganyorware umanye ko endororo genda karali ngoli gwa bagotebanga prevention is better than kiwa na indigo konyora yonsi ase nyagitali Crotenasius Herbal Center no munyagitali obo monene of course kubwatirana n'abanyagitali bande gendera go tubwate gwetere mitandao Ndizi TV News Digital no toralia Facebook tomali boli ryago toma komenta kwao toma kerengera kyao kende yonsi egera tuchikoga soma segekeke kirebosyo boigo ase SMS nerega bwase TV yao na YouTube na tuli na Ndizi TV News egera togendera go sanga asubwamo keroke no bwato muruire obwato muchando kansa keroke nde ayebwe ko monyene no nyobwate osinyirenga ngayogo chakera daktari ngo twali bimanyererio wose byorokererio bireirero bwekagire ngakero kende ebimbwate bona bibi daktari ateba ekerago chikubikwana gokonyoranga no bwate bichirrete to baisa gutigwa magega to baisa ko take risk enda Crotenasius Herbal Center orengwe egerumanya kumanyanga no bwatu muchando yo wose tubwati osanya na malio gukurigia no Crotenasius Herbal Center daktari
risk factors muntu nata kumanyanga ekero mbwatu muchando uyu jo squeeze mebere yaito yatwarire a lot of amarwira mange okonyora no bwate ose na arthritis kwanyora no bwate ose no muchando bwo wesukali no bwate ose naki no bwate chialsa ani mebere yaito bono yabeire esto ya marwaire eye ayande to kweretera gusa ayande to kweretera tutamanyeti risk factors nchire chechi asomujando o cancer omujando o cancer no mujando twate abana mono okore tuna lifestyle so eka to kwana na risk factors ego eminetina omujando yulitanga kora manyana tari muntu okorora tari muntu okwani tari muntu ogotambukerete kubari ne kwabete twesindani igaje amanyinga ya no mujando okoba cosity no mobero igo ekartu kwana ego tu kwana naki ngoyo nango obuobo etena njira wandari kubwango kansa kubwa abande igentege tangani amario amorwire nare akaba somo bento tena underlying conditions ti condition yichinchirina asira lifestyle yeto menyete amorwire nara yande agukoria aretera yande aswaso ibondego muna bone igentege tangani kansa yeri kansa bunguruire lakini ase kolia yaro kwirie teria una bande bakubona chitaipure gacha kansa tuwa kansa neme tatiga asumo birikoli enseme yo mubirikoli ina lirie to komenta kormaga yego kolia sobongo twate aba brain cancer yego kolia sorobe breast cancer yego kolia soba bosacha bwa uchinse mo Johnson twate aba prostate cancer asubusubati bwa uchinse mo Johnson twate aba cervical cancer yego kolia senda yao onene colon yako colon cancer yego kolia mioyo twate aba throat cancer yego asenjere ndena yego kolia ngozi skin cancer okay yego kolia samo bo na kitu ate abana kanza nigenteke kini enseme ya kolia no to kana twaye menteririe monta tene kitai puchiro chinyinge ya kanza niria yamo lakini bon ingie keko era ya kolia sababu ko na ate abana kitai puchigo cha kulingana na ya kolia na singe njona ngo ate risk ene yo konyoro muchando yo breast cancer Oto kemuna bono musubati. Jinsi ya moja ojasoni ego chiko nyakulie uli jinsi chinga kichinyinge cyomuri cyawo nkiri parents. Iyo ndokende ndobwate chi bacteria chingi ya tokoroka prebiotic chiko ba jinsi ya mochianzo ni cyobusubati. Kwama konyorana asengenjo yo nature yao usina asengenjo ya lifestyle yao amarwire nara kurukuna UTI STIs akurire jinsi ya moja ochianzo ndio kalioka. Na bakogera otware osiriski yao ebeigo yokonyora umuchando tokorokana cervical cancer umuchando ndine karo munabona sabasubati okonyorana asijipere chao ekero wakorire ku breastfeed oseko kogonkyo mwana kwama konyorana ase ingakiri yakare abangina mba manyetena karo wakore metenede bawo tyokarere bako galiko bawo tyokarere yakamukia maberaria abero umwana akanyure yakamukia kurugaria se orobero so to gutwara umuchando bunabona umetekara mabera akimureti yoro abakonyora rosi rambo akorosi unene rambo gose akamasi gariga wanyorana ukubatayiga teli soft igano twate abane kero chiseri chijujugo gumnyoka chiri chikore chiberasa ari week ekero tote amuno bono ekero amanyingao gose cells cyo cyumubire gose ubonyamazi bwao bwabeire wiki gose cells cyo njikoba produce dibuya gose amogao anyore chinchari koma konyora mari samogao bono asepon maros chikari aserek blood cells chikorose ya manyinga cyamanyiri gose nikorosa chi cells chingia gwatore cells chimo chimo kuruka single cell kwamanya konyora na bono na bokonya gwatore rumujando gose gwatore iris yokonyora umuchando okansa bwamoga togocha onye nobo sacha bwao kwanyorira umuchando bwo blockage konya kwabarikari kwanyorira umuchando UTI unabona umanyete ndiro UTI yanjire chinkongo sana unabona tokorokana imatura ematura ni UTI yamo ekogera umuntu chaka guitira bakamanyinga yani asinjende go affect prostate ya umari baka kwanyorana yatake kwa yabimbire baka yatake rosokia manyinga so UTI yanjire chinga gose cyoburwire buri bwanzo ni tokoroka GSTI gose asinjende totaban venereal diseases chiaso amari chiagerana
wachakire gutware blockage ekero kunyo gutwara chini infection ndiro mubiro kwe ni frame yani asenjire ndina okwe immunity yao ikuminyoka yagachaga ekero yagachire yaro cyuko bimbagete egerirwane umuchando yore ma ya ni frame izari koma kwanya watware blockage on ekero watware blockage ya se prostate yao kwama yakonyora chiseri chekaro cyari gweta chiangire gusoka chiaje chiagoro chikonya gwakimureti yoro okoretera chiri umuchando tokorokana prostate igasenjire ndina abantu mono bagwate risks chiaigoro chokonyora umuchando oyo abantu bagwate underlying conditions yendo kende na genes chiao nere genetical amoiborio isokoro yao iso na bwato muchando onye bagwate possibility yani nine possibility na bora ai risk yokonyora umuchando yo breast ya umuchando cancer ndio ikiara nyo moiborio osokoro yao bwate because of those genes ekara kwambukira kuiborte na genes chia yenke chikayo ole tatiraini ya ndo tabana inoro lirwa nyare iko family history aiga otere ndeti kabisa abakonyora abantu bandi babwate barati ai risk yokonyora umuchando yo okansa nabantu buno bono bakonywa maru na bakonywa maru gose bakonywa sigara asenjere ndeti gantu miliyete limona barebe ekero kunywa sigara na bigo affect amahao na bigo koletera infection ya samahao gutwara bronchitis na gutwara lung cancer no litwate abana cancer koli aliasali no tolo kireje asumuntu okunywe sigara mano setumba tomono possibility nero ron asinge njiri yogiriya ariko nyakwa no madere ya rosi infection ya serandi tia onyoro tware lung cancer abantu bakunywe sigara ose bakoli ibintu bigosamba mono ose bakunywa marwa ekeriko nyogosamba gango itere cells gachimyo yoika bona ekero cells chiakure umuna nate abana immunity yakerego tema kumnyoko gocha umnyoka ni gochera osie inflammation gabu ose ebi okobimba gabu ose lymph node akokonya gwatwara umuchando throat cancer ubo chabu abantu barokonyorana cyo yabo mbali gochubya asinje ya constipation yani ne colony yabo ne bwato umuchando chinga kichinyi ngokonyora cyo yabere ngomba chinga kichabo konyora ukore weekend matara checho chinga kichabo konyorana abakora matukabere atara checho wende cyo ire ngororo indo ende cyo ire ngomba yani asinjirinde ekerobo chawo gwechoire ase colony yabo yabere ne inyinge konyora no chiseri chicha kansa chiagiroro wabere ati high risk yo konyora umuchando ukansa umuchando yo ukansa nabwo koria asingencho kwanyora muna bono for example abantu barokonyora egumbu yabo bantu bate uterus cancer egumbu yabo utigire chifipuro chikonya gose chikuruoro asingenjo yo reaction yani asingenjo chiomoni chikorende enda yayo mwana nraba sibati echiko enda igoro chiagena yani chiparents ndikona kwata wata ayo mosibati myoko chatenasia twara kupima na chiomoni chia onchi parents njire ndete ende yayo yo rigoro egarto bosote konya gwatwari rirara mori yao egarto kwani uterus to kwani rirara mori yao konyora ibintu bwate ubonyama bukonya komeroro useseri chiachire chiaccumulate ase weakness abantu bari munabona konyora rirara mori yabo yakinire lyabere nraji abantu bari konyora munabona asirira usirira mori yabo use ase fallopian tube cyabo usase chovari cyabo babwate cyst yani ubonyama bukonya ukino ubwata amachimbe seri chiaje chiatoro so asenjere ndin kelina ubuya gwate abana cancer isa silent kira na beko ego changora ekero cyo kupimo ita ya very stage 1 or 2 lakini ende kere stage 1 or 2 tebo ati mo mifu andos moko bimba tukororo asenjiri na ego chako goita ngora otegwe tianos bor one ndokora asingenjo risk factors chikoma chikuna kero mondo okomnya kugoja mapema twanigirina nsemo kieye ere wiki yo mobero eraga ere chiseli chigo chokoje chiakumuletio nsemo kiye bimbete munobone karto katanasi asiali no tubwate kanza kuri tole lymph node yawo ngakiye system yo lymph node twarana asigitega iga no bwate kebera asigitega iga no bwata kantu kabimbetega lakini ko bwa monasa yonse andozi pia siko igurena akantu kali kabimbetu ko batega atika one gago tere karaga kumuka tobasa ku diagonise ya wikana twade kanza munabona ine stigma ya zumbira bandaba munyoko gocha tuligere lingon no bule possibility na error imuchando yo bwate no le kanza razi go sino ko bimba wose mwe tubona tubwate lipoma no sera poma yani uko bimba singenjo
amafuta abera amanga no igoma tekiyanyo abantu bari obesity barati ayi misiki yoko mu chando yoka so amafuta ko ndabucha paka akumuleti asiti kwa bimbaika usikwa bimbano niga ukubimba kuri cancer tatira na bwiko nyari kaniseri chichorro chinyole igiroti yeri gose ukubimba kuri yeti yari ngo osera pome yari ngoro njabwate kanzi ndiyonze lakini asingiseri chichanyora no ari wiki chete chiatoro bantu bolo bwate binde yaro byaje bigokina tokoro ka skin tax bona abantu bamenyero chako linga igon kanzi kale ya tora kanzi skin bakonyane is just a skin tag yani skin yawe yakino gocheziko ndiko chatanasi asiari abato tiene skin tag egero rusistigimo yewita abantu asingira kanzi mbia mono sana daktari amwanchu muligereria kwa igure chi risk factor chireirere osantu bali at the highest risk yo konyora obuchando yo cancer igonya kubwate bintebyo daktari akwanire gati yabo the family history no bwate ebintebyo bingatebire naboko morora Tenacious Herbal Center aiga jogo ngumbo aiga asa magacha right gokwenda asipare nene ya Kisii Nyamira bia mononta tetrenda somutimoka ke igo kolende ndo chibali bagotobwata gwethera YouTube yaito Ndizi TV News ndo chenga Masai mu Kisii agote bakorwa Mombasa mbabwatete bya sana kwani daktari bia mono sana Masai mu Kisii aso gotobwate korwe county ya 001 nindoche bifon korwa chinse mocha Isiolo Barracks nera gote banondeime kwani daktari ase studio bosemyu bya kigima igoro yo muchando cancer silent killer egendrete gukura banta bangi biamono asumuru buli tsukolero Sara na ende happy new month biamono sana naye bifon kora chinsema cha Isiolo Barracks tonda sensema ende studio ko batande chujumbe kora Facebook nawe go chagaiga se studio wetera se namba yesimi anya kwalikire to baise go sukase nchongo somanda nyono bwato kubulia somo chando yoiga ntogendere ko yobika teneni maisomarore abantu manyoro bokonyi manyoro bosemia bwabosa kaikwaro gocha kubanyora onyatali Ndizi TV bakubwatira na Tenacious Herbal Center na Dr. Joel Omayu nkwari gocha konyora ndonsi ko bana tobese gusuka nkoira na tulebe no toso asensemo yebimanyereryo nebyorokereryo byumuchando cancer egere gokorangonya no bibwate oligi daktari agenkyo na mapeme na mbayana ndekero tokwirana nkuyerwale ase studio tobese gusuka enero Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 820 igoiko yenyore Ndizi TV nigo torenekerenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomugusi. We and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibashi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge.
nigobare imeyomo chokisi ase nyumba ya Gusii Plaza room number G2 naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Nkori yole nyumba kogora, obole mokogora, ugose property management, tuwe chanda nonya, ikiagira Green Track Estate Agencies, na waba manyi wamanganaya, asigi kekitambe, na obale ime yumuchu Kisii, asamagacho, Ahuru Plaza, lirongoli ya gatato, room number 307A, ugosoba kiresimi, ase namba, enoti isano na ibere marakabere, inye noti, isato isano nemo, Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragiri utagete enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boyo mbugwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito karo montachi obviously yeito toko make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu room 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yoboroso igotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo twerera bogosomera aborokia nigobaisaine riba gari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobabwata mabaga asibirasi ao ayerera onyorera umwana uribaga asiskuru iryo iryanyora megelio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya soba sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isatu choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isatu isano nemo isano marakabere isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bienko biejisemi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
bono mwanchi murigereria na nditwiranire kurwa somo timuko kartoganda tugusangana Dr. Jelo Mayo kurwa Tenacious Herbal Center tegitari kurwa bokorari gutumika amariogo yemete ayu akonyira abantu abange bari baikirororo na konyora bokorari iganganya na embono kumanya gusimbono kuigora ase ekiri ya mwanchi murigereria na boko gendera ko tubwatia egoromanya mange wetara tinitari ya Tenacious Herbal Center. Karibu sana daktari, tuiranire kurwa somo timoko bono na boko tutabigoro yibyorokererio nebimanyererio by'umuchando kansa onyonde naro ubwate bimanyererio binebyo akori higenkyo. Karibu. Asante sana. Amani tuna kitoko kwa mambo yote na namba hizi mali. Hadi kitu ndogo cha kero. Namba hizi ni daktari. Ibere noti sana ibere. Ibere sana mo. Kianda ibere inye isano yani 0726924545 asenjirende na bali bato choni bonega kese bako je wesaba mo kwesi kuli breakfast ya kuli Dr. Jelo Mayo na Dr. Jelo Mayo ya kurwa sinya vitali ya Tenacious Herbal Center. Tenacious Herbal Center iko toko mu Chibosongo kise mo cha chogo yotone go chande ka chogo ne kero kuri Bosongo kwa Nyamira ayoko genda igo ikalia siba korokire machine yichi bao ya korokuna team cells ya na mpaka na beko ko tatika team cells injiyo ona para roro Tenacious Herbal Center gotoka nyumba ya right so kuligelia tali na ndikina Tenacious Herbal Center anda se walibanje tugutumia mutandao Google Map tero ya bara isina tuko ni direction na wale baba sabana daktari tomere pin aiso ali likana Tenacious Herbal Store Tenacious Herbal Clinic Kisii Ikawaleta ngora mswa tenara alio gote bia kabisa direction turn left turn right utatiwanya toma itige songo ya bono boli bolongi ya gote yonjo ko muino gosigochia chirogoro kwatigere kilomita ibere akorete ngora agote kesirkiana era nkolikoli kwa mario bono ego twali ukonera ego kwangari baga mate ebimanyererio ne byorokererio Bono tukurukana signs and symptoms chumu chando okuruku cancer cancer na kieko era ya umutinyu mubi asingencho kera nsemo y'umubiri kulia ibwate byorokereri byaye na cancer kera nsemo y'umubiri kulia igo koigwe enjireta botiororo igo asinjire ndibono tete ko ndi manyiriri byasi asobo amora nikangu bikwana ndi nasa buko igo egere otware ewafu distinction umutinyu umubi magolenge boko mekia we ndete kubwate ni umutinyu yomo nyokomba ini asibali batete ko nyora awareness egere umanyanaki bono cancer nibwate ebimanyiriri au nibyorokereri au lakini manyete lieta lilio kwa underline yani totani lieta lilinene dinere silent kira ekaro kanzi go chaka tebwati kumanyira kene yose igona to kumanyana kanza neje chake mambi go sia chake bono na kia ko era ebwati chi stage gutira ebwati stage 1 2 3 4 asabange bakorera lakini abande bale ebwati bunyamasyo bonene akwenda 5 6 one kale ajiru cyawo yabo kurumaiga kansa nja kalira abantu up to 10 years abwati manyiriri kwenda paka uchukwero chimyaka 10 yomanyana na bumonte kuri ukanza rero aye ni abantu batobwati kansa emyaka 10 akonya kwenda masisi yabo iko kansa no age goita tiri nyango ekero manyete munoko yerenda na kego batobana once what discovery no wato muchando kansa yo gori ya Tenacious oje tukote binga kyo gori nda kansa omenya matuka mange osama tukonsi kyano ko nyareka no we bono kansa ekerego chaka na tiko tatu wati kumanyiriri kendi yose lakini bone kare asira sumubere yama ucha kwalete manyiriri bike uniko nyokina uniko nyakwanda chi stage paka yama uchuikira se ko savia kare ikira se ko savia ne karo chaka wati kusana bone kero ya chakire ya asira sumubere yente ke tangani ore u nasi una nekia gaso kyo woko iwaso kunye ko una nekia gaso kyo andi yate onye tubwati chiarachi nabo chaka kwebolina ngakibona nabaika pain trigo tanga nasi kansa igo chaka kiagaso ento kendo raro asili tangani una nati ko teba kansa igo yaso asara ororo igo mono
tumor ya cancer ose cancer itara form tumor tebwat kindu yonse tebwat kalile ndonse lakini kala cell chitia rosiria tumor ka ngotro chiraga ndaka kongupa bunaka gena ngoko kunoko boko kwa okuguru kwa roberwa enda yao mugongo okwa kantu karo karaga kongupa bunaka gena nakabaga sinini munaga nje because na tene cell chikumnyoka chiabe kanege kundi ekamo amo una chinjoki chigatira kabisa ekamo ntaji wani kurusiko nabo cha kumanyana kumanyiriki kusenga inki kegai yona kuwacha kiri kumnyoka umanyuna akantaka ngari kansaraji kusina kantu kali gweto sine libu no libusai eke manyiriki ndo ogochikulireria ekaro konyorana bono akantaka kabeiro ogosenga betyo tokoroji kyaro nabone kakara kasinini kali usinenda tukunyara koyo lakini ngento ngiri tokurukana kwande yaba asibuno bono totebe nenda yao osemio yao ekera semio yao ekero kulie ndagera igoko iguna zinale kwande yatumira etarika senda omanyete emio ne gochakira gatiga igawika ndobwate trot ane ndobwate sobagas gatimio yo nenda yani minetina enye kansa yetrot ose ye sobagas ige gukuriga tigati emioyo gara lakini igago chakira gasekere gutira nuko igwera manganai ubuni ndagire gukunoro yamanje trimboka hasi gutrimboka yeka tokoro kenda side odena yani ndakiya trimbukire kuru emioyo yakori ekwenda yawasenda yakira yama ujakurukani kuna madini bono kurugura ekere gukuyuna ndagire kwanda yakuna sigete ose ukuyuna nakaborogete kere gotor especially ndagire de sorry ndagire de water turiko yego gose uywa kadalini ndagire yikonye kero komere kwanda turu bono komere uri kuyune komaji gutange ni tari kwanda nobone kero wata kansa yemioyo nego de gutira ci stage nguyikira sigosika ndagire turiko trimboka yikira sigosika kapise ndagire wetane ya maji yoka paka yikira na maji yatriko korekera atari weta ndokende kero ikire ga osikasa yesobagas ekere konyo gukina ukuri ndagere gikanda kwa igoroke yani asinjire ndende ekoirana mune ndagere yikanda ya gutira boni gutire rendo lakini ande erara kabere abakonyo ari gukanda tire asingijo wate chialisa tokorokana gastric ulcers gastritis so ekere guikaga linda na begwe na gutira gutugwate kansa na rebuya gukogera uchaso munyagitari akuringora lakini ande onyo ko gwate kansa utesobagas onyo ge guika mata ni utrimboka ande yakora yire na gutira ekere ukuri ndagera wanyorana eguika senda yakuruma abakonyo no gwate chialisa osonyo ari no gwate umuchando okansa osoira se koronia lakini bona abantu abange karbagocha akorumwa gochi kunjipeni kiro chikunyi ya mopreso era una ba manyire ndo bagwe prescribe liboka onyo ara bado maeresa ari tari gukora kitari bona gagocha ate tomate ina ngazi usi yakuri yaye kogocha tikogocha neri chibo bwato redio bege tobongo bo inju to pime tolena nkanse error ne chiari so bwate ose na mipa ya bere enyi kiara murwe na rakoria ase na manga muna bono omugake karaja kiri oso musacha ekaraja kiri amacha ya tari goeta buya abange muna bona ndubwate blockage ani ndubwate prostate cancer bone kero bwate blockage tubwate cancer na machuka blockage atari gocha bunata kiri okora kikocha no musacha gokwane ekara atari gocha lakini cells chiraje chiaka cancer kero twati koteba cancer cells are your body cells chikogoro uncontrollable bona chira gro chije chibekeka ikweka rogo chali tulirina ni infection yagera ne blockage chubwate usiye igirasto wote abana yabere marina yani asinjirena ya chakire gukina yabere penini ndobona bona yigo chaka ya cancer chaka tote ana penini yani na beginning so ekero kwa ikire gari na tukuliye anya koru musibati kwa konyora kinse chiao chinyinge ngoetiole amangana ali awo sabagani bali bawo se periods oserangi yoka my periods wende gocha amatuko 7 usipaka 5 yani katiao lakini wakonyora yabere prolonged abere atukino bwate infection igari no linati ko teba infection igiri chikolie se amojasoni yagara yaba yasokia manyinga osonyore wachakire go develop ngentokoro cervical cancer ose uterine cancer on ngentoko kora ekaru wachire na toko pima tora okonyora gasinda yawe nke irara mori no bwate bintu kenge kebimbete ngo igora maumivu zase pelvic ya
gose ngoigure ina yaune buti aliterioka na haje to base gwe diagnose watwale cancer ni manyiri lakini abiko nyari kanu wate manyiri ebi asinge njo wate fibroids abiko nyari kanu wate manyiri ebi asinge njo wate ovarian cyst ya very chinen abiko nyoro wate manyiri eke asinge njo wate cancer of the uterus tumor ege manyiri kene ne kero konyora asumu bero konyari kanu rizo maite rizo mutwara laga tumor kai kagokina utware cancer yerizo ogo tukona bakonyara kamanyirika okonyora akabimbunga rikara sensemo ya yose umubiri kineke manyi okonyora mu mifu wati umwara okonyora watakiri ko timbo kichikiro cyabo chiko era bose iko kwari kichikiro 50 wa ikiro 47 tumanye tiki go timbo ko jinsi ahora nyore ama chindagero ukarikoria eko chigo ke chikiro ahora nyore ne squari kwalire kyana na bego ke chikiro abera nyore birenga rwatu wale bingira bego ke chikiro abera nyore kansa kwatu wale wase jirinena ekara watu wale kumanyilia kama tubaze kote abana jina twali kansa lakini manyilia abakonyora mutu watu no bora tebya abantu bange balina konyora chinga kichugo kwanira eyo tokoro kaeta kisinota disease pase ni condition yego umubiri wo communicate ligo cyasuri nasi narabwatu mucha so nabokonyora gwatwarire kansa asumu embo bongo boga ikatuma kali kakomera ku muma tokara tokorokana brain tumor umuntu cyako wati yo kaliyo na nene nabo gutwara umutwe asinge njubwate muchando tokorokana osteoporosis osteoarthritis meningitis no bwate malaria no amarwire nara mange ara wati umutwe unabona nabokonyoro ubwate umuchando bw'icyarisa usi constipation ubwate umutwe nabokonyoro ubwate usineri yotirira sokogoro rire diabetic ubwate umutwe so umuchando umutwe ubwate gotemine dro ubwate tumor ase brain yawo lakini abogotware tumor nere ubwate umutwe or continuous abogotware birengera libinge tokoroka depression was stress ubwate umutwe so gokoigo umutingo ubwate gokoigo gotwara libera ligocha na kwenda off nabona sawa smart karwa ikire menopause gotwara libera ligocha gafura na ndiriasia lakini ndiro konyara ligocha lioka rero lyacha na ndiriacha lakini tureka menopause ligocha akoboli na chidalili ezi naye abachi na tebeti so chidalili nechi nyinge chire kulingana na nsemo y'umubere kanse ekoliete mbia mona sana daktari asugo kwanira gati yebimanyererio biri omontora akagerenga kero kende kansa mbwate lakini ebini bimanyererio kwa iguri bimanyererio ebyo na bikobe bya marwairande na ende kero kende bonege ntogo kora no kugenda sinya gitari egere umerane na Dr. Joel Mayo agopimene chi machine cyabo akoringorie amanyo ko ali chibu gosimo chando kyobwate igombye mona sana daktari asogo twerera iguru yebimanyererio ebyo metiko sumanchu muligereria nogendera to tubwate bya kero tu berire ange wocha gwikyo moelio bwege pindi bweri tukolia rero onye gwachagite nintu kururitangani kolenge kwanyorero bosemi obonge igoro yo muchando okanse manyekane tubona silent killer endere ya kabere goita abantu mono asensengi mayonkolengana nekyombe kyobotuki gosamangana yo bachenu WHO nabanyagitari abaringoli na researchers bakira mono botuki obwo ono daktari mbiyamono ndochenga chimessage nchirega chikona gocha karoto igire chideke merongene igoro echinse ibire chabono mambia ndochenga Eric Baraza nagende tukubate goro chinse macha prison agoteba nonde ime asomorobule kwane daktari aende mbiyamono asokwerera senchira yobwikirano kigima asante Eric Baraza naro kundikira wetra WhatsApp agoteba Hedjan Kenya agoteba no ali mekoro chinsemo chia ufanisi abwateti umurubuli kiandege 10 agoteba asante sana daktari asogotobo semia abwabo sa nyasage ndreko gokonya evalini bikorone era kundikira koro chinsemo chia suswa agoteba agende tukutubwate wetra senchira yemitandao agoteba Ndizi TV Net TV iyo kumanyia abantu nagosemia biyamana se daktari Mayo asugutumanyia maya bono mambia koro chinsemo chia suswa ndo chesta ungwae koro akitengela agoteba na inche naonda subugataga tibwe town ya Nairobi kolende mbabwate Ndizi TV murubuli bobo chenu daktari abarikiwe asogotobo manyio bonge chinga kibune chiga tuganetie amaroro nobumanyi iguru ya marwaire agotuchanda semibire yaitu Chris Orina kura Westlands nera agotebanga mwana mdosara na abarorire na daktari Mayo congratulations to him asogotobo semia nogutumanya Samson Orosu agotebanga daktari nante bigoro ya gene mutations
neriboria kuboria nere related na cancer gene mutations. I think no chikomotebia. Asante sana Samson Oroswa kuroche nsemo cha machoge chache karondo che Maria nera kuboria nga now when do I see a doctor ngandi mbwene takorro munyagitari rende what is the right time yo Maria na Samson babolirie amabolia yuabere nekirabane ndo chibagoponga somuro buli mbia mono sana gendera gutuma ujumbe yao ninyibwatie keroto genderete na daktari tumeje so kora iranire Samson Oroswa about gene mutations alafu na Maria ugao watebanga when is the right time kuligererio munyagitari tumenye ko genderera igoro gosekero kende na kitugutanga bono muchando yoiga na kero kende tuligerera igoro ya complications ase bali baikire ko gotwara kero bagenderete no bugwene bwabo complications nchirororo gosenaki kakwa ngere chibu njakere chim mutations omobere ona nati kota bulitangani ego oko all made up of cells cells na small nucleus ekero chikyo mutate chiana chayemo yana jaro siberu chumuno ibere yamo ya machua yamo ya banya nabe ihere machua nere yoko chumuno so our body can mutate several times because of genes our body is system ya bone ya mutations always in the process na liyo cause cells chibe cancerous chibe natural. And again on the same note, I think in Jacob over this one, Umutin Yobunolenge, to a one igor ya GMO. Chindagre chicoretu, chile genetically modified. Injury chico modified, and can you care some of it, go modify no more injury. I think in Jaki. Go make chirumobere ochaka kuguro buno otari nature yago na kieko era okonyorana chindaga chingoko buno wantu wate broilers ne ngoki ukina na matukamake so ne chindaga chiagie mo echigokina na matukamake so chini chomonto na chigo determine na ki umobere oyo ukina yani ukina kwa yenga kikore asenjere to bakorokana DNA ekero umubiri oyo oyo machani oyo mutate echini sha machani mutate abekonyorana onye umubiri uri gukina ngora wait ko 90 moja ko 70 ekeko atubwata abantu bande familia bakoenda paka 90 na bando konyaba kibaikire 80 bagotire sana iho okuguro ku muntu nasingencho ye cells cha kikonya gukora lakini ndire togo ase in the process chi chemical njire punabona wase chi product njire twaro siri chiama yogo yemete ago twiga sinini DNA asingi njiyo taka go change chini chomonto egerta ji gutwara amarwire wase amarwire ya lifestyle abwene asali chi product ye karo chigo swaso mobe echiko mutate no mobere wase chini chomobero chia twiga te DNA kidogo lakini ndira na kwa baye kiaro mweto mchani change DNA go watigire kwa basaro njita kwa na lakini noko eturiga tu kidogo ochi asanera ke gora kinya mwana itogo yamanya itoko manya imaruira aliyo ururiro no rwarenge rwa pressure kwenda onye rwarenge rwa cancer kwenda onye rwarenge rwa sukari kwenda egere ochake korosige sakwa kitabwatie mechande kwenda o abantu bao so era inechi yao oye chini chingia chigogoro gotira ose ayo monyene utige kusaba asingi maruira aya asingi ya chini chiao utalia ayotalia forma yani na ubwati chini chasingi kwa tuno muiboli bona ekarto kwa ni ya genes anything kere genetically modified na ye karo modify your genes ose karo mobero ukwe modify na yokorosi chi cells ya cancer Samson Oroswa ngagete kwa mwira ni irubia Maria na boligoro ya when to see a doctor this what really ya kabisa the right time to see a doctor is now tulikuganya uruare uyiwesi munabona mwe tunabata bina cancer kigo chaka twa sense ndio cancer stage 1 twa pain ndio cancer stage 2 okonya ya jago twara mild pain bono ichini pain chinke uranyo kitara chaka na depending ne organ yiko asinaru maite cancer go chakera uraende paka stage 3 umayo chaka kwenyewa bono tuwenreti kuganya uchoigu pain umautana pain na iguru na chiro kuna nyodi mbwate mass umaito already igiroti kya beiror already tumor ya beiror utakiri kuri yo munya gitari mapema
yani asinjire ndina onye nokubwa nige ndabasongo batubwete noko chekia egerebe prevent before muchando taracha wana yugwente kuri muri umunyagitari mapema akuringuri umubero are the weakest point y'umubero are the weakest omoni egochukwira nisi are the weakest point of you egero ochaka ko yoro mapema umayite ko umunyagitari agotebina jini eria ondo chena chemical cha bere chinyinga toxin cha bujiri kaliga ntogete na ntogete osechi product ye chisibirini lilia komanya turwalete nande ku prevent li asemia kende wicho bosie menge obo linia lia oli wicho kolega asibuya ko wicho kubanya litwale infection umanye wicho ko bono gote abane nde konye nyokonye nyawo gote right time yoko romo nyagitali is now mbia mono sana wono nintengani titogende tororenga ngaki toratange cancer teso asimibire yaito kara twaligereire gocha risk factors twarorire bimanyererio na kituraye tangi kuri de daktari tonda se studio asumutima komo sinini wedekemo agara tumanye kuirana tukwanire amange kara tutigare tichidekange 13 studio aso wango Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omorobirio bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo togochiko kumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabo igo togochiko talera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokorigereria naki obonjereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria ora chikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonjereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria Ndizi TV ubwensu bw'Omugusii nigo bono yakire kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Omugusii Ndizi TV obwensu bw'Omugusii mono mwanchu murigereria togenderete kubwati umurubirio bw'obochenu karatori na Dr. Joel Omayo National Sabo Center togenderete kwanera igoro y'umuchando bw'uburwaire bwa cancer
mutinyo yoerete ni gorenge Cancer Awareness Month na igo bali mutanyorete mwewo basemi igoro y'uburuiro bwo na kikiagire daktari atebete nga etopic yonyega chemba kali tukuliarera kerango ikase studio tukwanire amangi igoro y'omuchando yo nanda mane twakwanira amange igoro y'uburuiro bwo nkige koboreta causes nchire chechi risk factors twarigere igoro y'ebimanyererio bike nebinge birero sangencho chinga kine biro daktari tali kubikwanira byonse ando manyanga ando totabinga cancer nigere yemo unless inside area kolia na liyo kobeke area teria makobanga cancer yanse mogete cancer yanse mogete karato gandrete ga daktari twakori goro yebimanyirire ne byorokerelyo bono kero kinde asa abantu bali babwate gosibagende tukubonyoro bugwenya either gotumeka amalio gaine kurwatana sha sabo center na bali bakonyora amalio kurwasa asande kero kinde complications nchirororo ekero bagutumeka amalio ao Cancer no muchando oira abantu abange stigma sana ubagosire sana lakini no muchando abantu abange bamanyite nambali ko bwena lakini tubwate abantu bake testimony babwene ita babwene turu nyagitari babwene turu hapo medicine lakini ibali na mbenge yona asinge njo yake information ye report ye amanganaya wikira abantu egera bamanyi inki babwente gukora mapema kansi taracha na kurusia stigma na kurusia ubwo baburya okumusa kuri umuntu akumusana na tebi ni bwate breast cancer na akuri egera kuruoro na kiyekwera abantu abange bawusiyo mu bwabo asubwango lakini rende bono abantu mbali babwate umuchando abande basoire kemo abande basoire radio abande bono bakarari asibakari gutumia buno basibali bakora nanya convection no manyete bayikira sa mu mivora mange paka winga batumie amalio ali amakon kabisa bakonywa se ko keichi chimaumivu ekero kwanyore no bwate cancer cancer itegere stage ntanga nyusi ya kabere eyembwango osinda isi kubweneka kubwaika igire stage 4 kari igire stage 4 abange buno bono ikinye kitali ndigo na cancer igire stage 4 ko bali rama kweli tayari ani korana mahambiteyo lakini ndo maite cancer ni sipodi sex igone njirende chiwente guita ngorongora na ndo manyete bunango konya ko virus aselera sinjenge okoba information actually informing you mutinyo yo era tabo kwa last month ko la kana tambisa mutinyo era tabo kwa ndalea igolinga soko te yabandiki bagwente kokora nigende tangani wente kokora no kwirenda kwa chindagero ukuri igende tangani kiseli cyumubiro eyintu cyanje te kabisa cyo kora kikonyu bwango nesukari igekaro ko isukari yintu kindi yonse keri sukari asomubiro isukari umanya nemesie erosire kabegwe chemical ni nkego ikabe sukari so ekereo so asomubiro ekogara kiseli cyaragira bwango cyakina bwango yo works ready ito kolekemo osole radio oso turajaka ibyo ko ndi yonse asironga cyubwate kanza ekaro cyesukari kiseli cyabo ekigukina bwango ekaro cyamafuta kiseli cyumubiri kindi cyo cyamwanya abantu cyangite ndagiri wata mafuta mangi especially animal fats amafuta narakurwa si plants munabona chintetare chinyinge imeyaye igentu gekora sientetere na mafuta nabali ali mali yakogera yamera so chintetare chinyinge bunarera karo ikali astenesias okonya tu bwata mafuta aro asirgo samiti kurwasi chintetare munabona karo kwa ndasi supermarket ngonya olive no ere cold press yani mitire kurwasi chintetare chia olive so amafuta bunarya tali komenta cholesterol asomoberi ikiara mafuta arusiri asemete igabwata phytastros so taliko chikokinia mafuta ali asako asomoberi lakini ayaru akorosi kurwase naratu karange kusokoraki komenta mubere okini giseri kiribwango eyendo kende nakera munabona kwanyolero mu cyando yo ukanza kwamanyira okoruke mu kwabere wiki mwete badwari kara ko aitake mu gusiredio abere wiki bona takire ayu nutrition yani kindagera nutrients chikogera umubere uri 10 na ndageni oro siseri chinyinga munabone karo wiki ali astenesias tubwate cells ri 10 yani chi product ingokwa ose product ingokwa iri 10 pack giseri chirwango wangu yani banya chiranirense ikubwatira no mubere cyakina bwangu wangu egero kino uchigoro banya wikire konyaro ose no muchando bwate munabona cancer ya rangi asinge njokonyo sigara uwene tegotika banya kwatwari throat cancer asinge njokonyo maru uwene tegotika munabone karo wika ali tenesia ekero bwate
colony ibwate muchando abantu bale colony yabo etiati cheni akina etako ndecho ntubwate process yugo sibye colony yawo yoka tutarigo kwari yogo bana abandi bawete na inko agwemete okoroka na gosa yaya ikiro ka halitenesi ya sintro to sibye technology tunabigo sibye colony yogo irusi ubo cha buri bonsi within a fraction yiteka chinke urari nyagitari kwa ndo chao uri ya una kwa so egere irusi ubo cha buri to gutwara colony kanza onyaba basubati ntubwate njera togo kwa uri chubene search ya gari osuturusi ubo cha buri bwagera waje gutwara sabi kwa kaza onyana basacha gari astenesi ya ntubwate iliyogo likurusio kubimba kolia iliyogo likurusia penini yani chiseli chiko chataka ukino tojo gutwara prostate cancer basenjere ndena ekaro kwa kirutware muchando na ndo stage ntangana nyako chaga ali to na ekaro ya chakiri ko buchumuino bado no bwatali bakali ya wastenesi ya sikiara ntubwati product chiko chiko ka seli chao chiri chubineti to ko balance ne chyo muni chao abo chiko nyago ita seli chingora ngora finally ntoko process ntoko ibuno ko na ngora akonyore na kwa korene na kansa onye kere stage ira nyari kurwara abali bakonyore kanana kansa nero ro ya ikire stage na haye kora ari katika kwena chirekina ikiari chiniseri chukina ngorongora chibone ne chinde bona bukonyara komenye myake menge aso wafo ichindagera chibuhate amafuta mange aso wafo ichindagera chitoko tya of time aso wafo ichindagera chinyinge chi process na pulisabu ne chikemiko chirigoro aso wafo ichindagera chinyinge chibuhate sukari aso wafo amarua aso wavoid sigara aso wavoid kutwara chikiro chinyinge lakini kubwa mono monte karali lukansa okay chikiro kwangu sana aso wavoid radiation no kunya kwanda chi x-ray radiation inoko vera nesi miore inero ko kachisa jones radiation no ko vera asiri yogireli nyingi radiation no ko vera asi chiposta chire so radiation rero ego ko inikirisi ubonya machi bwa okea aseri chia okino uchigo Mbiyamana daktari ndo chenga wakwanire 2-in-1 na ndo wakwanire kigima bunato abantu complication chira toke na indi ni fact buna kitogu etanga watebironye ne sigaro konyutigana ene binto kora chi lifestyle gete chira rete cancer chiwe expose kucha sumchando cancer tigana kulenda samange nabo gwakira daktari esimi nabo kumutarira setina sha sabo center ayagere agotebia mange igoro yo muchandoyo nimechande nde menge ange merongo kianda na kianda nto atabanga marire nigara mange kigima daktari agateba tochitora kwanira igoro yo burwire ninki nto kwanira burwire bonde wasino bwenda wasino bwagi ara tumanyanga oburwire ngento kieke nyasaye garanje wiki gocha tora ara ligiriri burwire nkere kieke twamanya ko gadanga burwire bwa kanso burwire bwaki asinchira yoboikerano daktari garonkuligereria ndo chenga chidega cheto chaerire na ende ntete nkweli bagabonoiga otebi mwanchu muligereria nkaimo gotoka orune namba yesimi abange mbabwata mabolia mange kulenda sengenjo chinga kinebiro nabo mwakira daktari directly gocha se namba yae na ende mumutarire ase clinic center osasinya gitari yae igotoka karibu miamona sana kia na bwata ni bintu byamo asingi kisa chiko to munyoke naenda mangana ara manga sikasa nani to quality ni sama litwakora asibintebyo oyakora ku Dr. Cholio Mayo Dr. Cholio Mayo igakuru asinya gitari ya Kisii Support Center Kisii Support Center ninya gitari kubwenya wetera asinjira yemende yani asinjira to tavan hapo product wose alternative medicine ayekaro tutumia malio gali abwati chemical ndobwati alternative mwina malio batwati chemical akorusi kurwa semete nichindagera Kisii Support Center gigotoko mu cyobosongo kinse mu cyacho na cyogo ne karo kuru bosongo okwandu Nyamira wetara cha moja ose prisons osikobosi yake karo wekire team cells para rogo anga para bali nesto ya naiba no Kisii Support Center gotoka nekero tata getikonya kurigererie para gweta kurigita Kisii na bogo wake namba esimia ngororo kabisa 0726 924545 yani noti isano ibere isano emo kianda ibere inya isano usasi bali babwate pando sina bokumnyoka sesamo ya Facebook oligererie Kisii Support Center limited na bokonya namba yesimi na bokonya email na bokonya website ndubwate email info@Kisii Support Center na bali banjete kurigereria feed gosogotegera ramangano matokwane na mnyoka ali asi YouTube na bokonya ramangano si pia Kisii asi YouTube aso mutandao YouTube okulika Kisii Support Center limited kubwa mona ekeruta gitego somo umanyo bumanyi buli alternative medicine yani okubwenia na okwebwenia weterase amariogo yemete okumnyoka paka Kisii Support College Kisii Support College nesukuru ekubwenia gose kwegeria gwetera asamariogo akubwenia gwetera asamariogo yemete na Kisii Support College yegotoko mu cyobosongo ari Twin Stars
ninye uberia nene kabisa chinyaine na barabara emose elimu center lirongo lya kabiri karwo girali na bugwake namba yesimi nere ngororo kabisa asinjo ni landline na bugwake secretary usina boko ngakira daktari asina namba yana so na bugwake namba enoti ibere isato enoti sana ibere yani to wate abase munuonde ni landline goto jaka na 07 ya ukoli kana 0202 3007 sasa njeri ndoso aso mtandao website Tenesia Sapo college.co.ke soso ase ulikeli huko info@tenesiasapocollege.co.ke soso aso mtandao Facebook bado ikatenesia Sapo college bokonya kwanyora mwana usota arayo yomo mpaka alia Twin Stars ilongo lya kabere onyore college muno bona iga kageta wanafunzi ni class mebali abali baende tokosoma muguru yemete okubwenia wetrase enchire yende tokorokana alternative medicine mbia mono nara igobuliri bolingo kwande namba ya yakoro kwa Dennis Mokomba kora chinsema chataba kagoteba nga differentiate tafadhali daktari a blockage and prostate eyo daktari nako wanakole ngo mwande namba yago agwakire egere oiche achagotebia mange gatia maboli andaboli gukurwa Facebook korase namba yesimi gochage ga studio na korwasa mangana WhatsApp mwensi ipito wakangambia mono moira chinga kicheno na koligereria oyo daktari Joel Omayo kura Tenacious Herbal Center na boigo Tenacious Herbal College aiga asumo chobosongo bakubwatera na Ndizi TV ko ikerio basemye bunobo otanyorande asenge ncho chinga kinebiro tiotumera ndeli tukolia Jumanne na daktari mabuli ali ino ningache achaya chakere keroto swase enkwana yemo aseyemo bali bana kyabuna chibicha na maliogi agwikira senchera yo wekirano nigo bakoro kwa John Kebati babwaterana na Joshua Auta no litwarenge komo guchakira chinse komne ibere chamambya goikabono to koromoro video nigakoro kwa Brighton Makoli na inche nigo twarenge na Dr. Joel Omayo kura Tenacious Herbal Center inkoro kwa Sara Nyarangion Tita tuarubuligereria burubia